Kablawan na kayo aming manipod ti Ilocano Discipleship Group, ti Jesus Reigns Ministries Hawaii. Idanom mi kada kayo ti sermon ni Pastor Mark di napalabas nga Domingo. Ti paulo na deto'y mensahe tayo itang kanito ket ti English na ket tabernacle personified. Ngem kinapudno na kakapsat awan manen ti kay batugan ng Ilocano deto'y nga dudwa nga balikas. Iso nga ti paulo deto'y mensahe tayo itata ket ti anniniwan ni Apo Jesus jay tabernakulo. Wenno ti koneksyon jay tabernakulo ken ni Apo Jesus. Di kita ti mambalin nga pagpilyan nga paulo na. Deto'y ti mensahe tayo itangal daw ket may isil po ti napalabas nga serye tayo iti Domingo. Indanon may kada kayo ti umuna apaset ti serye nga napauluan ti tabernakulo ni Apo Dios ket adda kada tayo. Tapnon mapagkonektar tayo di sermon tay lawas na kadetoy may kadwa apaset. Lagipen tay man digiti naadal tayo ti napalabas nga lawas. Umuna ti tabernakulo ni Moses ket pisikal nga simbolo ti presensya ni Apo Dios. Tapno may parikna ni Apo Dios ti panakipagnaed na ti katengaan dagiti Israelitas bayat ti panagdalyasat da ti disyerto ti uneg tupat apulo atawen. Sinulnitan daytoy ti templo ni Solomon idi dimtengdan ijay Jerusalem. Awan pay ngamin ti naisurat nga Biblia kadigidi nga panawen ken sampay a physical nga dimteng ni Apo Jesus kas gagangay a tao nga naipasngay ken Birhen Maria. Ngem ti punkto di mensahe tayo idi Domingo, indasar tayo ti adal ti baro a testamento nga ni Apo Jesus ket addan nga agnanaed kada tayo. Ni Apo Dios ang namarswa ti entero alubong langit ken daga ket saan na mabalin nga launen uray pa iti sibubukel alubong tay sungarot tinang parswa. At dadamanen nga nang nangro na nga sana mabalin nga may kahon ti maysa nga building wenno tabernakulo nga dati unek ti maysa nga simbaan. Ta ni Apo Dios kas omnipresent God, omnipresent kahit nangasawen ket masarakam ti presensya ni Apo Dios ti entero ang nakaparswaan all at the same time. At da ditayan nyo itata da kayo magdengdengan ken adamet kada kami ditoy itata. So in representar mi kada kayo digiti sumagmamano nga teksto nga mangsuportar kadetoy naadal jay San Juan 1:14, Efeso 3:17 ken taga Corinto 3:16. So itatang nga may kadwa paset ti serye tayo ket adalen tayo ti koneksyon ti tabernakulo ken ni Apo Jesus. Ket usaren tayo nga teksto kadetoy nga adalen tayo dagitoy nga bersikulo. So makita yo ito jay San Juan 1:14 ken Exodo 25 aging ganat 40. Ngayon mangrugi tayo man jay San Juan 1:14. Nagbalin a tao. So makita yo ito. Nagbalin a tao ti sao. Jay sao ket ni Apo Jesus ket nangasawen. Nagbalin a tao ni Apo Jesus ket nakipagtaeng kada tayo. Napnuan ti parabor ken kinapudno. Nakita mi ti dayag na ti dayag nga inawat na kas kakaiso nga anak ti Ama. So
kadayjay Ingles tinusar na kadeta nga bersikulo ket and the word dwelt among us. So dayjay original nga panakaisurat na ti Griego ket to tabernacle among us when no pitch tent with us. So kahit nangasawen idi may ni Apo Dios Apo Jesus dito daga nakipagnayad ti abong-abong at tabernakulo tapnon makakuyog tayo kasday ti kayat na nga sa uwan dayjay. So ijay met Exodo 40 versikulo 34 agkakonektar da jay San Juan 1:14 nga imbasa tayo nga imuna ket napintas dito inyala ami pa iti kaslala picture na drawing na. So deto'y kuma jay tabernakulo di jay ayan and then imagine deto'y nga panakadescribir na kalpasan na nagdiso ti ulep anang kumot ti tulda ti Diyos. So deto'y ti pillar of cloud wenno pillar of fire no ti rabii ket napunno ti makasisirap alawag ni Yahweh. So the English kat the glory of the Lord filled the tabernacle. So intayo jay Hebreo. So kadigiting nakita tayo nga simbolo nga nangrugi ilusar tayo jay Juan 1:14 ken dimanon tayo ijay tabernakulo ti Exodo 40:34. Basahin niyo dito isasauan ni tata ti Hebreo 10:1 nga deto'y paset ti baro a testamento. Saan anan anay ti linteg dagiti Hudyo? Deto'y dayjay law of Moses. Saan met apudno a pagtuladan kadagiti napaypayso nga damdama bambana. So in yelok deto'y anniniwan dalaeng dagiti naimbag a bambanag nga umayto. Okay? So DJ Paulo di mensahe nga tiyan niniwan ni Apo Jesus di tabernakulo. So di tabernakulo ket may konektar dito iti DJ kunana nga anniniwan dalaeng dagiti naimbag a bambanag nga umayto. So ti talagang naimbag a bambanag ket ni Apo Jesus ket dagiti immun una jay daan nga katulagan ket anniniwan dalaeng dagiti naimbag a damag nga umayto. So tinaway na may datag ti sumet laeng akita ti daton. So mawatan yun to jay daton into no sumret tayo ijay partisyon ta tabernakulo. Ni kaanuman sa nakabaelan ti linteg apagbalinen anan anay dagiti tattao nga umasideg ti Dios babaen kadigitoy nga daton. So tay pinangiruangan ko kadetoy nga mensahe inusar ko ti balikas a simbolo a pangiladawan ti tabernakulo. Ita ket detoy Hebreo 10:1 ket inusar namet ti phrase nga anniniwan dalaeng dagiti naimbag a bambanag nga umayto. So kakabsat mawatan tayo kuma manipod kadigiti paglintagan nga insurat ni Moses ti daan nga katulagan wenno testamento ket nagbalinda nga sukog wenno pattern ti Ingles wenno pagalagadan modelo wenno sampol kuma ti mapasungadan nga panakaipalgakto ti idadateng ni Apo Jesus. So jay Hebreo 8:5 ken 9:23 sangko lang nga impanta PowerPoint. Isuda digiti sabsabali pay nga sumaruno pati na ibusan tayo manti baterya. Okay. Okay. Pangkoy tayo at tidog gawin kakabsat na tayo kuwami tayo datan. Okay.
Hinutayan ko itayan. Saan tayo nga may ilasod amin apaset ti sermon ni Pastor Mark. Gaputa abutin na tinasurok nga may nga oras. Iso nga lain tayo lain ngayon dagiti simple nga maawatan nga paset. Tapnon maawatan dagiti kaaduan nga dumdumngeg nang nangruna ta kaaduan na kada kayo nga kakabagyak ken gagayam ti sampay anabayag nga agbasbasa ti Biblia. So when gupungan tayo ti dua jay sermon nga mabalin nga ituloy kunto no sumarunubing nga bigat. Aya. Okay, mapantay jay overview. Jay kaslala pakabuklan jay tabernakulo ni Moses. So makita yo jay So jay detoy in-emphasize ko the shadow of Jesus in the tabernacle. So binglay ko kada kayo jay na research ko may panggap ka detoy. Jay tabernakulo wenno tent nga makungkuna. Naaladan detoy kurtina dagitoy kakabsat. Okay? Aglawa detoy ti 150 by 75 feet. Hana dakkel unay. Kurtina ti alada mabagkat ken alisto nga makupin no ituloy dati ang biyahe. Ket no makita yo dito yan ti lawlaw na dito yung tabernakulo at dakumat jay digitay tulda nga kampo dagiti Israelitas. Gapunta dito iti panawen di panagkalkalautan da jay disyerto ti unod ti patapulo nga tawen. Ket dito iti na isang sangayan nga makita tayo nga presensya ni Apo Dios babayan ti makungkuna nga pillar of cloud and fire. Pero nga nakabutbutan nga tada ti kita na yan pilar ket adigi. Okay? Wenno puste nga dumano ni jay ulep kasla kasjay ti kayat nga sa wendejay. Ket detoy no ti aldaw ulep no ti rabii kasla bumagbagang nga apoy dejay. Ket detoy nga presensya ni Apo Dios ti kasla mangiwanwan kadagiti Israelitas no magnada wenno agsardengda. So no ti rabii into no nagkampo da ti rabiin kastoy ti itsura na dayjay. Okay? Ket ti simbolo nga ipaadal na detoy ket kayat ni Apo Dios ti agnaed ti katengaan tayo. So isarunop tutoy detoy ne. So makita yo detoy ne. So detoy sa bali nga picture ti tabernakulo itata malaksid latay inaramid ko. So ito dagiti kampo. So kampo dagito iti tulda dagiti Israelitas kunani diay. So nga ti simbolo na detoy nga ladawan ti tabernakulo ket ipaadal na nga ni Apo Dios ket kayat na ti agnaed ti katengaan tayo ket ni Apo Dios ti agbalin nga sentro ti biag tayo. Ket dito nga kalikagom ni Apo Dios idi panawen nga pinarsuan na tayo. Ket idi panawen dagiti Israelitas aging ganay itatak kabsat ket sampay nga nagbaliw. Okay? Ket dagiti man dagiti tallo nga seksyon ti tabernakulo nga adda tallo met nga partisyon na. Amin digitoy ket iladawan da ti prinsipyo ti pannakaisalakan ti kararwa tayo. So ito muna So makita yun, dito yung circle, dito. So dito yung muna nga circle, dito yung timakungkuna nga courtyard. Dito yung circle na ni Jai. Kaya dito yung courtyard, isot adalin tayo ti detalye na itang oras, tadya unag ti courtyard kat makita yung ti ruangan, dito ti ruangan, makita yung di altar, kaya makita yung di pagugasan, wenno pagbenditaan. Ngem labsan tayo nga adalan dagiti sumaruno itata pampanunot at ngay lawlawag to dati sa bali nga video into nabigat wenno into sa nabigat. So deto iti makungkuna nga holy place. Deto iti nasantuan nga pangmisaan kuma. Deto the holy place.
And then di may katlo nga ditay adalen itata ket detoy Holy of Holies. Okay? To be continued DJ kakabsat. Isu nga musubli tayo man ije courtyard. So detoy courtyard ditata ti papanan tayo. Aya. Now anya ti simbolismo jay linaon ti courtyard nga tekonat at daruangan na. And then masungad di altar ken di may katlo pagugasan nga planggana bronze. Ti inusar ta Biblia kakabsat ket palanggana deta tagpepeso ngem ti inusar ti Ingles ket river ngem adda nga di kay mawatan isu may pag-ipat tayo nagpagugasan mo no palanggana. So intay tata yan day jay ruangan. Okay? So detoy ti ruangan. Now, jay ruangan may mesa ti pagserkan. May mesa nga ruangan nga sumangsango ti daya. Ket ipalagip natin sa ni Apo Jesus jay San Juan 19 ken 14:6. Ti kunanay jay ket ne siya ti ruangan may salakan to ti siya sinuman nga sumrek kanya. Okay? And then jay Juan 14:16 kunanay jay siyak ti dalan ken pudno siyak ti dalan ken ti kinapudno ken ti biag awan ti makapan ti ama no di magna kanya. Now, may maysa ti pagserkan ngo masideg ti presensya ni Apo Dios. Nagserbi ti ruangan nga serkan dagiti Israelitas ket dijay ti pagnaanda nga mapan agidaton ti sakripisyo para kadagiti basbasol da. Isumet la ruangan ni Apo Jesus kadagiti man nagbasol nga agbabawi nga mangtuntun ti pagarian ti Dios nga makaipay ti biag nga nanayon. So makita yo DJ symbolism na dito iti ruangan mapan ti presensya ni Apo Dios iti tabernakulo. And then ni Apo Jesus imbaga na nga siyak ti ruangan nga pagnaam lumapang ka dumanon ti Ama. Okay? Now, intayo mo DJ may kadwa nga symbolism. So dito iti altar. Okay, anya ti maadal tayo ka DJ ang altar. Ti simbolo DJ altar ket iso ti dara nga agsayasay tapno mapakawan ti basol. Idi panawen ni Moses awan ti makaasideg ti presensya ni Apo Dios no saan nga mangidanon uno mangidaton ti sakripisyo pangsupapak kadagiti basbasol nga naaramid na. At danay kadeng nga dara ti animal akas kumakalapati uno na duma-duma tumaytayab kalding, karnero, baka. Ket detoy kaslala detay indulhensyan sa ti nakayaplikaran na ita. Digitoy ket depende ti dagsen ti basol tay tao. Ket detoy may danon a pangugas kadagiti na duma-duma klase ti basol. Ket masarakan digitoy nga paglintegan jay Leviticus kapitulo 4 aging ganat 6 jay Numero, Hebreo. Ket gaputa maulit-ulit ti basol ti tao. Maulit-ulit met nga mapandaan daton ti sakripisyo. Sino kada tayo alaman mangibaga kay men no adda tao nga di maulit-ulit ti basol na. So kadagiti nga panawat tunggal agbasol ka ka mangidaton ti manok wano ka mangidanon ti kalding. Depende no kasano ti kadagsen di basol nga naarabid mo. Ngem ti dara ni Apo Jesus tilang bayad amin abas-basol tayo anamim pinsan ket mapakawan ti basol tayo idi ita ken ti masangwanan. So makita mi doon una na karnero wenno baka ngem ti baro nga testamento ni Apo Jesus ti mismo nga nagbalin nga offering kas ti ket na sawen ket ijay
Hebreo 13:12. Kunanay jay. Daytoy tigapuna kunanay jay. Ang nataymet ni Jesus ti ruar ti syudad. Ino tinakaipanak kadayjay. Natay ni Apo Jesus di ruar ti syudad. Tapno ugasan na dagiti tattao kadagiti basbasol da babaen ti dara na idipimusay. Sama na ni J. Efeso 1:7, babaen ti papatay ni Apo Jesucristo, nagunod ti wayawaya ket napakawan dagiti basbasol tayo. Ket Apo anyan nga nagdakkel parabor ket napakawan dagiti basbasol tayo. Ket kastoy nga rod, no dayjay altar ket isu ti altar nga pangidatunam ti sakripisyo ijay tabernakulo, detoy ti inturong na kakabsat nga dayjay cross isu ti altar ket ni Apo Jesus isu ti kordero ti Dios. So makita yo dayjay isu dayjay kunanay jayen nga kuan kakabsat daytoy tay Hebreo nga kuna na daytoy ti gapuna ang nataymet ni Jesus ti ruar ti syudad. Isu daytoy imununa nga naibasa kitayen tapno ang sagaba tapno ugasan na dagiti tattao kadagiti bukbuk basbasol da babaen ti dara na ang nagsayasay idi pimusay. Sa babaen ti papatay ni Kristo nagunod ti wayawaya ket napakawan dagiti basbasol tayo. Anyan nga nagdakkel ti parabor ti Dios. So detay nakausarakon detay bersikulo itay nga San Juan 1:29. So detay yan ta simbahan daytoy ti kordero ti Dios kunana amang ikat ti basol ti lubong kinunana ni Juan. So makita yung kakabsat ti panagkonektar na dayjay tabernakulo ken dayjay ipapatay ni Apo Jesus jay cross ken jay pan nakaawag na ti kordero ti Dios. So itata anya ti maadal tayo kadigitoy may panggep ti pan nakaugas ti basol. Umuna, temporaryo, imperfect, jay altar, jay tabernakulo, ket may baweg ka ti paulit-ulit nga panagdaton ti sakripisyo. Gaputa paulit-ulit tayo nga basol. So, naibasa tayo jay Hebreo 1:10, dagiti pagalagadan ni Moses, pakairamanan ti tabernakulo. Ket, an niniwan laeng, dagiti dumteng to ti Baro Testamento, ket dagiti maulit-ulit nga panakayatang ti bagas tumaytayag ket dara ti animal, ket saan nga perpekto nga makaugas ti basol. So kung ano yang angaw tay detay usaren tayo tay sabon nga tide deti inosar tayo sabon ijay daan nga testamento ket saan nga mapaputi ngam tilaeng dara ni Apo Jesus ti makaugas ang mamimpinsan kasta ti kayat nga sawen kahan nga makaipaay ti panakaugas ti basol dayjay tabernakulo akas ti panakaipaay ti panakaidaton ni Apo Jesus akas perpekto nga daton na pangugas ti basol nga naiopreser ti sangalubungan. Ngem laglagi po nyo dito, nayo-preser ti sangalubungan, ngem tila pa kaya aplikaran na ket digiti mamati ken sumurot ken ni Apo Jesus. Mayat man, di pa nakailawlawag na kakapsan. So, naipakita ki jay, detay daytoy kordero ti Dios amang ikat ti basbasol ti lubong deta ti panangyam ammo ni San Juan Evangelista ken Apo Jesus nausar ti balikas a kordero a pangiladawan ti panakaidaton ni Apo Jesus akas sakripisyo para ti perpekto nga atonement wenno panakabayad ti danyos a kabalor ti amin a basbasol tayo. So itata ni Apo Jesus ti perpekto a daton nga awan ti mulit na.
nalipatan kaya may baga nga digiti may daton ijay altar jay tabernakulo no kalding no karnero tina-specify ijay ket without blemish, masapol nga tay inosente detay awan ti ritual na. So ni Apo Jesus ti perpekto nga daton gaputa awan mulit na awan basol na. So ni Apo Jesus perpekto nga daton gaputa ti pannakaisakripisyo na ijay cross ket once and for all. So sana pa ulit-ulit nga may cross. Okay? Ti krus ti nagbalin nga altar ket ni Apo Jesus ti kordero nga naidaton ket gapu ti panagsayasay ti dara na ken ipapatay na ket nagbalin nga fully paid ti basol tayo. Consumatum est. Malagip ko law na jay 7 palabras jay San Nicolas day di Apo Padi nga nag-idiagsak sa Kristana. So kunana consumatum est, nalpasen ti kayat nga sawen day jay kakabsat, nalpasen ti misyon ko nga inayak dito'y daga ket kayat nga sawen nga inaprubaran dagitoy a bersikulo manipod ti Hebro 10:10 ti kunana ijay nga babaen ti pagayatan ti Dios nadalusan tayo ti basbasol tayo babaen ti panangidanon ni Kristo ti mismo abagina. Okay? So makita yu jay nga sa sumarunod di versikulo 10:12 kunana jay nupay lokasta indatag ni Kristo ti may maysa adaton. So kahit kung ipaawat day jay kakabsat nga hanadaton na daton nga atang amay paay ti agnanayon gapo kadigiti basol ket kalpasan na nagtugaw ti makannawan ti Dios. So dito ito nadalusan tayo ti basbasol tayo babaen ti namimpinsan kunana ito. Okay? Panangidaton ni Yesu Kristo ti bagina. So kakabsat no kalikaguman yo tinaan-anay apan nakawaya-waya ti basol tapno magon udyo iti panakikaykaysa kini Apo Jesus ket rebeng nga ni Apo Jesus ti pagkamangan tayo gaputa saan lang pannakaugas ti basol ti may paay na no diket di patipay biag nga agnanayon ket isilpo na tayo pay kaday di naputol nga relasyon tayo kanapo Dios deti tayo kunayad nga reconciliation. So intay mo di may kadwa nga deti bronze laver nga kunada nga inyilukanok ti pagugasan inchananay dejay bronze laver dijay ngam dijay tinagyan na aya dejay ket pagugasan adakkel nga bronze a palanggana ket ti simbolo na dayjay ket ti pannakaugas ken pannakapakawan dagiti basbasol tayo dayjay deti dakkel nga palanggana ket naglaon ti danom a pangugas kadagiti sumbrek ti nasantuan nga disso ti konsepto na ket saan na makaasideg tay simumulit ang managbasol ti presensya ni Apo Dios gapu ti kinatarnaw ken kinasanto ni Apo Dios. Malaksid laeng ti pannakapataod na ti awang tinagbaytan ti Dios ken ti tao nga nagbasol. Ket only forgiveness can reconcile us with God. So ti may kadwa saan nga denggen ni Apo Dios ti kararag tay managbasol. Isu nga masapol nga agbugo dagiti Israelita sakbay nga dumanon da tinasantuan adiso nga isu ti sumaruno nga partisyon. So siguro dito tinagapuan dito bendita no sumbrot katarawangan ta simbahan sakbay nga dumanong ka jay altar nga maaramid pay laeng ita tinagapuan tayo asimbaan jay Pilipinas. So, anati mabasa tayo jay umuna nga Juan 1:7. Kunana,
No agbyang tayo tilawag, kas ti kaadana tilawag, ag kakadwa tayo ngarud, ket ti dara ni Jesus nga anak na, ugasan na tayo iti amin abason. So, mapagdilig yun kakabsat, dayjay panagugas, babayan ka dayjay palanggana, kadat jay unag ti tabernakulo, ken ti panangugas ti dara ni Apo Jesus. Kari jay pagugasan ti tabernakulo, dayjay dara ni Apo Jesus nga nagsayasay ti altar jay krus, ket nagserbi nga nangugas ti basol tayo. So, anniniwan dayjay pagugasan, kadayjay panagsayasay ti dara ni Apo Jesus. Ket kas nasa tayo itayen, tinugasan ni Jesus, ket kumpleto anadalusen. Idinto ta dagiti Israelitas ket no makabasol da ket masapul agidaton da ti animal, ken mapanda agugas jay dakkel palanggana, tapnon makastrek da ije na santuan at iso sadanto ulit-ulitan tunggal agbasol da. Now, jay Juan 13 Gis kunana ijay maadal tayo nga ti hangko na ipanito PowerPoint. Gabuta dito de pan nakaugas de dapan de di apostoles, iso nga ilawlawag tayo ti theological meaning dayjay. Yan jay Juan 13:10, maadal tayo nga dagiti naugasan ti dara ni Apo Jesus, ket nadalusdan asibubukel anamimpinsan ti mata ni Apo Dios. Managbasol tayo ti kinatao tayo ngem ti mata ni Apo Dios, ket nalinteg tayo gapo ti panakaugas tayo ti dara ni Apo Jesus, the righteousness of Christ kunana dijay. So ti saan nga maaramid jay tabernakulo ni Moses, ket jay pan nakapardon ti amin na basbason na, ken pan nakareconcile na ken ni Apo Dios, ken ti kinalinteg na ti imatang ni Apo Dios. Kas kadagi jay apostoles nga inugasan na ti saksakada, kas dala na digusen ti sibubukel abagida, ket jay lasakadan ti masapul at bugwan tunggal marugitan. So kastoy mat ti karig na dayjay. So ti maysa nga naugasan ti dara ni Apo Jesus, nadulusen ti sibubukel abagi. Ngem gaputa managbasol tayo lang ti bagi tayo, kaslad tayo ladapan nga matapukan. So basahan nyo dito sumaruno kakabsat. Ngem kunana jay umuna Juan 1:9, no ipudno tayo digiti basbasol tayo, tungpalan na ti karina, ket aramiden na ti may tutok, pakawanen na digiti basol tayo, ket ugasan nanto amin a kinadakes tayo. Detoy akararag ti kaslakaarig ti panagbugo digiti apostoles ti saksakada, narugitan ti kada aldaw nga pannagnada. Ket datayo a Kristiyano gaputag bibiyag tayo paymatlaeng ti daga ken bagi a managbasol, daytoy ti aramiden tayo a pangugas ti basbasol tayo no nakaaramid tayo ti basol. Ngem warning ko lang kakabsat, saan tayo kumangab abusaren daytoy nga di tayo magbaga nga mapakawanak latan o masidagag iso ang basol tayo manan. Gaputa deta ket ipalpaluko tayo nukwan dayjay nga aramid. So kakabsat, dayjay ti pakabuklan ti umuna nga attemptar ko panangipadas ko nga panangilawlawag ti relasyon dayjay tabernakulo ken ni Apo Jesus. So no addanto oras tayo ituloy minto dayjay holy place ken jay holy of holies. Ngem kakabsat, utuban tay man nga panunuten no anya dagiti nakatukay kang ka kadigiti inlawlawag ko. Kakabsat, may panggap ka dayjay ruangan. Dayjay ruangan ket kinunana nga ni Apo Jesu Kristo ti ruangan.
damagamang kabsat sigurado kadi nga nakastrek ka matlaeng tipudpudno nga ruangan. Sino ti ruangan nga sinerkam may panggap ti panakaisalakan mo. So di kita kakabsat ti kalikagumak kuma nga padasen yung utuban. Dayjemot altar kakabsat nga pakai datunan ti sakripisyo para iti panakapakawan dagiti basbasol tayo. No di tabernakulo ti inkapangisagutan kadigitay daton mo tapno mapakawan ti basbasol mo may hasping mo nga ta kadayjay panangidaton ni Apo Jesus ti bagina nga kas kordero ti Dios nga nailansa ijay altar ti krus. Kakabsat panunutem kad kuma no pudpudno nga ni Apo Jesus matlang ti nangitaklinam ti panakaisalakan mo wenno seremonyas wenno ritual laen ti aramida. Ket timot pan nakaugas kakabsat ti basbasol mo. May hasping mo kadi jay tabernakulo jay papapanam. Kadi jay panangugas ti dara ni Apo Jesus kadigiti basbasol tayo nga kas inlawlawag ko iti baro nga testamento. Ket dito nga pananggibos kakabsat kalikagumak nga kumanarag tay kuma nga kas gagangay. Kaputa ti amin na tao ket nagbasol kas kuna ti Roma 3:23 awan ti makapudno kanapo Dios. Sa kuna di Roma 6:23 imagana nga ti bunga ti basol ket patay. So kayat nga sa uwan kakabsat nga no awan tayo iti husto nga pamati ket awan ti sabali nga pagtulungan tayo no diti impyerno wenno ti apoy nga awan patinggana. Ket no bilang samupay nga naramid daytoy umasidag tayo kadi ni Apo Jesus nga kumararag. Apo mi a Dios, andugot ka po nga managbasolat. Ket Apo, naramid ko amin nga ritual. Ken Apo, awan ti mapanunot ko nga aramiden ng tapno maisalakan ko ti bagi iso nga awan ti nabati nga pagtaklina. No din ni Apo Jesus, ti pagkamangak ta isulaeng iti Dios amang isalakan ken manlupot. Apo Jesus, kas di kuna dayjay kriminal ijay Kalbaryo. Apo Jesus, awisen ka kadi nga sumrek dito'y puso ket sika kadtiyag balin nga ari. Ket pagbalinem kadi dito'y puso nga isu ti tabernakulo nga pagnaydan. Ket Apo awaten ka nga kas Dios nga mangisalakan ket i-claim ko dayjay sao ti Roma 10:9 nga if you confess with your mouth and believe in your heart that Jesus died and was raised again and declare that He is Lord, you will be saved. So Apo, agyaman na kapo ti panangpakawan mo kadigiti basbasol ko babaen ti panagsayasay ti daram iti krus. Awatek ti sagot mo nga biagag nanayon nga kaskunam ijay John 3:16, for God so loved the world, He gave His only begotten Son, so that whoever believes in Him shall not perish, but have eternal life. Manipod itatangal daw Apo Jesus, si kakadin tiyag balin nga arik, nga mangiturong kanyag, tibiyag ko tinalal daw. Kahit amin digito'y, ikararag ni tinagan ni Apo Jesus, ket aginggana manen kakabsat into no bigat wenno intun sa nga bigat ikalikagom mi nga ituloy ti anniniwan ni Apo Jesus kadayjay tabernakulo intun dumanon tayo ijay holy place na santuan na diso ken dayjay kasasantuan na diso wenno holy of holies na imbag nga orasyo amin ket aginggana manen ti panagkikita tayo ket ni Apo Diyos ni magbendisyon kada kayo amin sa ngapaga.